ai Madu, Yesu Hkristu ngu ai Meshia gaw, anhte Yuda masha ni a kata na, anhte Yuda masha nan re ngu hpe, shi gaw chye shangun yu majaw, Mahte a dagu gara shiga laika gaw, Yuda ni mu maga de lawt rawng ga ai. Dai majaw ya dai wa yu shaloi gaw, ndai ga shadawn dai mung, Yuda masha ni atsawm sha chye na, ya ndai gaw yu yang, ndai hpe anhte gara hku mai chye na ta nga yang, Yuda ni a, Yuda hpung ni a ndai hkungran poi e seng na, dai chye na ra. Yuda ni gaw atsawm chye, Yesu hpa baw tsun nga hpe chye. Ndai Yuda ni a hkungran e hpe yu ga ai, garai n hkungran ai daw hpe shawng yu ga. Yuda ni gaw, htaw ma kaji teng kaw na, lahkawng masum mali ning ateng kaw na, kanu kawa ni, ni na kasha kaba wa yang, ni kasha hte kaba wa yang, hkungran ya ga i, jaw sha ga, ya ni Jinghpaw ni nga le i, kaji kaw na, ya, Yawda ni nga rai ting, kaba wa shaloi gaw, shi shi prai mat wa ni ma nga, Yuda ni dai hku nga, kaji teng kaw na, shanhte ndai mahtan da i, Jinghpaw gaw mahtan ai i, engagement madang gaw n du timung, ga hku dan ma, shade la ya ai i, kaji kaw na dai hku, mahtan ai hku na, maram ai hku na dai hku, Yuda ni dai hku galaw. Dai kaw na, kaba wa ai hte gaw, hpa baw bai galaw ta nga yang, ndai engagement rai sai. Ndai gaw, ya anhte Jinghpaw htung hpyi na Hkristu ni bung ai i, ya ndai Isak hpe numsa hpyi ai shaloi, ja ga na lawm ai yaw, Chyum laika gaw, Ningpawt Ninghpang laika daw gaw, 24 kaji 10 dang gaw rai ai gaw, ja ga lang na, mayu ga de, Abraham shi a ndai lu sai shi, shangai chyinghkai shi kaba wa, lamu ga de sa na, Isak a matu numsa tam ai, dai gaw ja ga mahkra lawm ai. Ndai hku na, dai madang gaw ndai garai n hkungran yang, shan hkawng hpe. Ya ndai Jinghpaw ni mung, ndai ja ga hte hpu, ja ga hte hpyi ngut ai shaloi ndai, lik lai galai hkat ai i, dum na rai, ngai chyawm galaw ga sai rai chyawm, dai chye ai. Ngai nnan mat, nnan mung ngai mat n chye ai i. Tinang kaja wa hkungran na aten, ji wa shaloi numsa hpyi, lik lai galai ai nga i. Ya ndai America ga na ni gaw ndai diamond lai i, diamond ndai la jaw. Dai na engage ring rai nga, dai hku galai hkat ai. Yuda ni dai hku nga, dai poi hpe a chye chye galaw da, ndai hku tsun nga yang i. Dai kaja wa hkungran poi kaba zawn shanhte galaw ai ya. Galaw, galaw nhtawm e, ja, Yuda hpung gaw gara hku rai ta nga yang, dai engagement ndai mahtan da ai la nnan de lu nnan garai n hkungran hpyi yang i, mahtan da ngut sai la nnan wa si mat yang da, dai num nnan gaw nnan hpe, num nnan hpe gai da jang nna masat ai. Dai Yuda hpung ga, dai hku masat ai, dai garai n hkungran yang na, daw. Hkungran poi bai yu ga, ya ndai Yesu ndai ga shadawn tsun wa ai, daw dai hkungran poi. Ndai hkungran poi Yuda ni a dai Yesu na aten hta i, dai aten hta labau hpe yu shaloi gaw, Yuda ni a hkungran poi hpe num nnan maga na ni galaw ya ra ai da. Num nnan maga na mayu ni galaw ya ra. Hkungran poi gaw ra ai jarit mahkra, num nnan kaw na ni, mayu ni lit la ra. Ngu na hpa baw ma lit la ra ta nga yang, num nnan la nnan bu hpun na hkungran hkying, bu hpun tawng mahkra hpe num nnan ni lajang ya ra. Shing rai lajang shaloi mung, yu maya n mai lajang ai. Amu ngut gaw, tsawm daw n mai. Kaja wa hkawhkam hkaw seng ni hpun ai hkying, hkawhkam hkying ngu na daram hkyit ai bu hpun lawng hpe lajang ya ra ai. Dai gaw num nnan ni galaw ya ra ai. La nnan ga na gaw gara hpa galaw ra ta nga yang, hkungran poi gaw taw num nnan a nta mare, dai gari lam tsan ting dai gaw wa nga ra, dai hkungran ra ai majaw gaw, la nnan a lit gaw, dai num nnan wa nta wang kata e, nta nnan langai mi gap ra, dai la nnan a lit, Yuda hpung gaw, nta nnan gap ra, nta nnan ga nga dai nta nnan gaw, hkungran poi galaw na rai nga. Dai hpe anhte chye la ra, Yuda hpung gaw, dai rai sa. Yang, hkungran poi sa sana nga shaloi, la nnan hte shi wuhpung ni, ndai, shi a mare kaw na, hkaw ra mayu ni ga de, hkungran poi galaw na mayu ga de, lagaw lam hkawm sa ra. Shana de de she pru ra, Yuda ni a hkrung lam poi shana de, shana aten, lami dim dim, nsin lami dim dim nga shaloi she, la nnan mung shi hkying hte hkrung lam poi sa de, yawng mare masha ni yan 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 sa, ya na Myen mung gaw ya na yawng chye mu ga shinlawng le ai hta e. Dai gaw, madum sumpyi shut jen ni hte hkrung lam poi ma, dai hku yan sa. Dai shani gaw, Rabbi ni mung, Chyum laika tawn da hkra di na, hkrung lam poi gaw, shi htung hkying de sa, hkrung lam poi gaw sa shang kau ma ai. Dai gaw, dai hku yan sa yang she, shana rim rim yang she, pru ai rai majaw gaw, num nnan nta de, la nnan nta, tsan sai kaw na gaw, dai gaw, yu tung kwa ai hku rai wa nu. Dai gaw, htaw na num nnan nta de, nta nnan gaw, i, ya ndai, la, hkrung lam na nta nnan shara gaw, galai n mai shang shi ai. I, la nnan n du dingsa n mai shang ai. Dai majaw, dai la nnan hpe tau la na matu mahkawn shi sha ni, mahkawn shi sek sek ni, Myen ga na kun tang tai ni, tinang pyengdin, tinang lang na, hkap tau la ra ai, dai Yuda hku hkap tau la ra ai. Rai yang gaw, yup tung jan du wa yang gaw, dai pyengdin kaw rawng ai sau hta gaw, law na n law na, dai hkap tau la na shi sha ni, dai hpe maram da ra. Galoi mung, jin jin a maja ra nga ra na hku rai nga. Dai hte la nnan du wa shaloi gaw, gara ten mi du wa wa, la nnan du ai hte hkap tau la hkawm e. Ye. La nnan wa hkawm na shi woi na, dai hkrung lam na nta nnan de yan shang wa. La nnan wa shang ngut ai hte chyinghka dai la kau sai, dai Yuda hku rai. Dai chyinghka la kau sai kaw na gaw, kadi lam jinghku rai timung, n hpaw ya, shang na ahkang n jaw ai, dai Yuda hku rai. Kanu kawa hpang hkat yang pyi naw, n hpaw ya. Dai gaw, mi yet, myit n su ai, shi mahkawn manga gaw, sau tau kaw, sau atsawm n shin da yang hte, sau naw wa tam nga yang, n lu shang. Ngai nanhte hpe n chye ai, chyinghka la kau sai, n mai shang kau sai. Sumsing mungdan, dai hte n mai. Dai, anhte Yuda ni gaw, dai hpe atsawm chye na, Mahte gaw, shi a kabu gara, Mahte a kabu gara shiga laika mi ngai tsun ai hte maren, Yuda ni a matu alak mi shi yaw let ka da ai majaw, Yuda ni atsawm chye na, dai ni anhte ndai hpe, shi a lagau hpe bai chye ra, Yesu lagau chye chye wa ndai, Yesu hpa baw tsun lu ga, anhte chye na. Ya ndai gaw yu shaloi gaw, ahkying aten, grai ahkyak, nhtoi aten ahkyak ai lam hpe tsun da. Galoi mung jin jin rai nga ai. Galoi mung jin jin rai nga ai. Dai ni anhte Hkristan ni, Madu Yesu hpe anhte gaw, anhte a hkye hkrang la Madu hku nna anhte hkap la kamsham sai ni gaw, galoi mung Yesu bai du sa wa na shi tsun da. Kasa Pawlu mung tsun ai, anhte gaw galoi mung jin jin rai nga ra na. Mahte daw kaba 34 de a shawng gaw, kaji 36 a gaw tsun ai ta nga, 35, 36 gaw, sumsing lamu hte ginding aga lai mat wa timung, nye a ga gaw n lai mat na li ai. Rai timung, dai shani hte ahkying hpe chyawm gaw, kadai mung n chye lu ai. Kadai mung n chye lu ai. Lamu kasa ni hte kasha pyi dai hpe n chye lu ai. Wa Karai sha dai hpe chye lu ai. Karai Kasang, nang na kasha pyi n chye hku rai nga, galoi sa ra na, ready rai ra na, hpyen na na pa, hpaw de, stand by rai ra, ya le, anhte shinggyim wuhpung kaw yu shaloi gaw, hpyen la ma, sara woi ma, hpung sara ma, stand by rai ra, ngai chye na. Hpung sara ni mung, hpung up ni mung, hpung sha, kam chyi da nga yang, akyu hpyi, ya de, naw sa, kawan ya de nga, asin de, hkying tung ting, stand by. Hpyen la mung, shawng de, majan sa na, stand by ra. Sara woi ni mung, machyi masha hpe gawn majan na, stand by nga. Dai hte maren anhte hpung masha ni mung, galoi mung, ndai, tinang hpung masha rai nga, Yesu a hpang hkan e, Yesu hpe kamsham ai wa, Hkristan langai mi rai nga ai hte maren, galoi mung, jin jin rai nga ai. Ya tsun ai, dai Madu du na aten, kadai n chye ai. Yup tawng ai du na gara aten,